Does ddim angen fynd yn bellach na'r milltir sgwâr i gael y pethau sydd angen arno. Am danwydd o bob math gallwch fynd i garej prysor, ac hefyd gallwch chi brynu pethau fel bur-brydiau, diodydd a thobaco. Ewch draw i garej prysor am eich cynnyrch lleol sy'n cynnwys hefyd crefftau wedi'i wneud gan bobl leol. Yn siop bapur, cewch chi gardiau o bob math. Yn ogystal â hynny, fedrwch chi brynu anrhegion i gadw'r hen blant bach yn brysur am ddipyn o oriau. Ac hefyd, fedrwch chi brynu bwyd, fedrwch chi brynu fferins a losin, a hefyd wrth gwrs eich papurau newydd. Mae tafarn Cross Foxes wedi gwneud gwaith anhygoel yn ddiweddar dros y cyfnod clo. I feddwl mae newydd agor mae nhw, neu bron iawn agor cyn y cyfnod clo. Maen nhw'n gwneud take-aways i'r gymuned, fel pizzas, curries, bwyd Tsieineaidd, a llawer iawn o bethau hefyd. Mae yna wahanol opsiynau o frecwast ar gael hefyd, neu pryda i de ac i swpar. Felly, tan gallwn ni fynd a mwynhau un bwyd yn fama, ac mwynhau un o'r rhain, gallwn ni fwynhau cinio dydd Sul o'r Cross Foxes adra am y tro. Ac wrth gwrs, mae siop Glyndŵr yng nghanol y pentref yn parhau i gynnig llwyth o ddewis i ni o fewn ein milltir sgwâr, gan gynnwys cig ffres neu llysiau a ffrwythau amrywiol. Mae'r siop hefyd yn cynnig y gwasanaeth o gludo bwyd i bobl sy'n poeni am ddod allan o'i tai neu sy'n hunan nysu. Mae Cig Eryri wedi bod yn gwneud pethau gwych iawn yng nghanol y pandemig. Maen nhw wedi dechrau busnes o ddanfon cig o gwmpas yr ardal, sy'n wych iawn gan fod bobl yn gallu derbyn bocs o gig o flaen i drysau. Maen nhw'n cynnig gig o bob math, ac mae'n wych gweld busnes lleol yn datblygu fel yma yn manteisio ar y cig da sgennym ni o gwmpas Bro Ffestiniog. Mae Garej Hughes yn dal i redeg ac wedi bod yn redeg ers dechrau'r pandemig hefyd. Maen nhw'n cynnig gwasanaeth arbennig os ydy rhywun yn poeni fod nhw methu dod o'i car mewn, yna maent yn hapus i ddod i gludo'r car mwyn gwneud profion iddo. Does ddim angen fynd yn bellach na'r milltir sgwâr